Бур ӝытэн! Студиын Светлана Оконникова. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутском валтӥсез бордысен. Туннэ Удмуртиен пыр-поч тодматскизы Россиысь Кун Думаын. Элькун кивалтэт но депутатъёс Москваын 30 котыр ӵектонъёссэс шараязы. Алнаш ёросын куашкан калэ вуэм 60 коркаосын улӥсьёслы выль юртъёс ӝутэмын. Чакламъёсъя, 2009-тӥ арысен Кайтаозь ёросын улӥсь 600 адями выль патер басьтоз. Ӝог ветлӥсь но кышкыт учыр кылдытӥсь водительёсты матысь дыре пытсэт сьӧры но пуктыны быгатозы. Туннэ правилоосы воштонъёс пыртон сярысь вераськон мынэ. Туннэ Удмуртиен пыр-поч тодматскизы Россиысь Кун Думаын. Нунал дасям экспозициосын тодматскынысен кутскиз. Элькунлэн тӧроез адӟытонлы вылӥ дунъет сётӥз. Тау карон кылъёс чузъяськизы «Мынам Удмуртие» телеканаллы но. Милям журналистъёсмы ӵапак та адӟытонлы Удмуртия сярысь яркыт фильм дасязы. Мынӥсь арня шаермылы гинэ ӧвӧл, Россия улосъёслы но пайда вайыны кулэ. Элькун кивалтӥсьёс но, депутатъёс но Москваын та дырлы тужгес но тупась, кулэ луись ӵектонъёсын потӥзы. Но Кун Думаын Удмуртилы сӥзем нуналъёс — со адӟытонъёс гинэ ӧвӧл, трос пӧртэм шугъяськытӥсь ужпумъёсты сэрттон-пертчон но. Элькун кивалтэт, Кун Кенешысь депутатъёс ньыль нунал ӵоже ужалозы Кун Думаысь ӧриосын. Ми возьматӥськом со ужрадъёсты, мар бордын ужаськом и кыӵе шуг-секытъёс вань. Тани али мынэ бюджетный комитетын сыӵе пумиськон, и уже ми вераськиськом сыӵе нырысь ик ужрад: 65 процент туннэ нуналлы кошке федеральный бюджетэ, нош 35 гинэ кыле Удмурт Элькунэ. Соин ик вераськон мынэ, кызьы со югдурез эскерыны. Субъектъёслэн бюджетъёсазы кылись вытъёс Удмуртиез гинэ уг, Россиысь вань улосъёсты шугъяськыто луоз. Вӧсь карись юанъёсты шараяло ӵапак таӵе пумиськон-кенешонъёс. Татын ик соосты сэрттыны-пертчыны луонлык но кылдэ. Озьы пӧрмиз вытъёс пумысен но. Соос мукет сямен уз люкиське, тросэн улосъёсы уз кыле, но федерал бюджет ичи процентъем кредит висъялоз. Бюджетной комиссия туннэ Госдумаын вала, что кулэ именно кредитъёс, кудъёсыз сётӥське федеральной бюджетысь под 0,1 процент. Соку республика 1,5 миллиарда коньдон уз ни ышты, чтобы тырыны процентъёсты банке. Асьме депутатъёслэн ӵектонъёссы ӧжыт ӧй вал. Кылсярысь, экономикаен, политика, ужбергатон, инновациосты кутыса азинскон ӧриын. Вань кудӟытӥсь юонъёсы лицензиосты кутыны ӵектэмын. Нош спирто эмъюмъёсты рецептъёсъя гинэ вузаны. Кудӟытӥсь юонъёсъя ужпум ӝутӥськиз мукет ӧриын но. Депутатъёсмы ӵектӥзы кудӟем водительёслэсь правоенызы ӵош автомашиназэс но таланы. Мукетыз юан — наркотикъёс. Депутатъёс умоен лыдъяло вань школаосысь вань пиналъёс пӧлын эскеронъёс ортчытыны. Югдур озьы гинэ тупатскыны кулэ. Нош оглом басьтоно ке, депутатъёс 30 котыр ужпумъёсты эскеризы. Лена Слесарева, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын етӥнлэсь вуз лэсьтонъя огъет усьтыны чакламын. Кичӧлтонэн потӥз Казаньысь огез предприятие. Ӵектос 6 миллиард манет тыр лыдъямын. Инвестици азинсконъя агентстволэн кивалтӥсезлэн Антон Орловлэн верамезъя, ужрадэ пыриськон вылысь элькун дась етӥн будэтонлы музъем висъяны. Со Алнаш ёрос луоз. Ӵектос чакла мерчанлэсь матрасъёсты тырмытон мамык дасяны. Матысь дыре ини проект элькун кивалтэтын эскеремын луоз. Алнаш ёросысь Решительный гурт возёслэн кивалтӥсез Виктор Ганьков «За заслуги перед Отечеством» орденлэсь кыкетӥ степенё медальзэ басьтоз. Та сярысь указ гожтӥз Россилэн президентэз Владимир Путин. Пуктэтын верамын: Виктор Ганьковлы данъет сётэмын агропром огъетэз азинтонын трос аръёс ӵоже ужамез понна. Элькун тӧро Александр Соловьёв солы ӟечкылан телеграмма ыстӥз но выль вормонъёс сӥзиз. Со ведь награда не просто мынам, со ужась калыклэн наградаез. Каремын, скорее всего, не мон, а каремын коллектив, целиком быдэс Решительный наградить каремын. Мон сое шуисько, со калыклэн наградаез, калыклэн заслугаез. Туннэ ми лыдӟиськом, как племенной статус басьтӥм уже ни ужаны. Туннэ ми лэсьтӥм асьме переработкамес, йӧл поттӥськом, только кариськом пакетировать, вӧй поттӥськом. Ужаськом дальше, каром перерабатывать вань продуктмес, сӥльмес но, пизьмес но. Алнаш ёросын 200-лэсь ятыр патеръёсты сэрттӥзы-кесязы. «Ветхое жильё» программаосын куашкан калэ вуэм 60 коркаосын улӥсьёслы выль юртъёс ӝутэмын. Чакламъёсъя, 2009-тӥ арысен Кайтаозь ёросын улӥсь 600 адями выль патер басьтоз. Программая ӝутэм огез юрт Алнаш черкогуртлэн шораз ик интыяськиз. Толэзь кутсконын гинэ лэсьтӥськисьёс корка лэсьтон ужъёсты йылаз-пумаз вуттӥзы. Али шудо семьяос юртъер котыръёссэс нулло, выль патере улыны выжо. Туж кельше, шумпотӥськом. Улӥськом ми одӥг арня гинэ ик. Татын шуныт, нылпиослы туж кельше. Школаен матын ветлыны, магазинъёс матын, уж доры ӵаляк ветлӥсько. Ми улӥськом вал Южный посёлокын. Пу коркалэсь лэсьтэмын вал со барак. Куинь корка отын вал. Табере татчы лыктӥм. Выль коркан улӥсьёс понна автомобиль возён но нылпиослы шудон интыос чакламын, чыры-пыры арбериосты возьыны мурӝол дасямын. Сад-бакча возьыны мылкыд карисьёслы музъем но висъяськоз. «Ветхое жильё» программае шедем муртъёс огез но улон инты воштэмзы пумысен ӧз жалялэ. Мукет коркаос но тазьы ик чебер но туала куронъёслы тупаса быдэстэмын, пусъё ёрос кивалтӥсьёс. Алнашын сяна, программа эшшо куинь кылдытэтъёсын ужа. Та программа милям ужа Алнаш поселениын, Байтерякский поселениын и Барзячинский поселениын. Байтерякский поселениын куинь квартираем корка сдать каремын ини. Туннэ нуналлы ужъёссы, брон вадесы вуэмын Барзячинский поселениын, Арбайка гуртын 12 квартираем корка лэсьтӥське. Тямыс ар ӵоже «Ветхое жильё» программа быдэсъяськем улсын 246 вуж патер кесямын луоз, 600 адями улон интызэ воштоз. Оглом вань ужъёс 232 миллион манет тыр лыдъясько. Ар пумозь Алнаш черкогуртын эшшо кык корка быдэсмоз ни. Кайта, программалэн ужан берпуметӥ араз эшшо ньыль юрт пуктӥськоз. Александр Бекузин, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Туж ӝог ветлӥсь но сюрес вылын кышкыт учыр кылдытӥсь водительёсты матысь дыре пытсэт сьӧры но пуктыны быгатозы. Туннэ мынон-ветлон правилоосы воштонъёс пыртон сярысь вераськон мынэ. Озьы «опасное вождение» кылъёзэт термин кылдытэмын луоз. Кулэ-а со водительёслы но воштоз меда таӵе амал сюрес вылын кылдэм югдурез, тодӥз Роман Вагинов. Андрей Лапин уно аръёс ини автобусэн ужа. Солы Ижкарысь одӥгез тужгес секытэз, 40-тӥ номеро маршрут оскемын. Уж капчи ӧвӧл. Котькуд нунал нюръяськоно сюрес могӟетъёсын но кышкытлык вайись водительёсын. Таосыз асьсэ улонзэс но уг дунъяло, мукетъёсыз сярысь но уг сюлмасько, шуэ воргорон. Подрезают, там руками могут что-нибудь показать, что-нибудь могут крикнуть, форточку, что-нибудь. То есть много нюансов. Каждый день вот это просто смотришь, уже не запоминаешь всё это. Как реагируете? Раньше психовали, сейчас как-то уже стараемся просто соблюдать скоростной режим, уже внимания на это не обращать. Зэмзэ но, тросэз таӵе сурет шоры берло дыре синзэс ворсало ни. Угось йыртэмасез кутыны, солэсь кылзэ юаны туж шуг. Но матысь дыре югдур воштӥськоз, шуо кун автоинспекциын. Ӝог ветлӥсь, юри кышкыт учыр кылдытӥсьёслы штраф сётэм сяна, соослы пумит уголовной уж но ӝутыны луоз ни. Туннэ нуналлы термин пыртыны турто «опасное вождение», сое одно ик пыртозы ини. Со, значит, куке водитель перестраиваться кариське резко полосаысь полосае, одӥг кӧня ке пол перестраиваться кариське, пешеходъёс пропускать уг кары, интервалъёсыз соблюдать уг кары, интервалэз боковойзэ но и азьбер дистанцизэ тоже соблюдать уг кары. Но кат ӵектослы пумит луисьёс но трос гинэ, соиз валамон. Кызьы со йыртэмасьёсты уно машинаос пӧлысь кутод но дугдытод? Кин та ужез нуоз, шуо соос. Та уж борды кыскыны луоз огшоры водительёсты но, иворто кун автоинспекциын. Туннэ тросэзлэн видеорегистраторзы вань. Отысь гожтэм видеосуредэз Ижкар инспекциын эскерыса кутыны дась. Роман Вагинов, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Тупатэм радлыкез тӥясьёсты шараяны тыршизы туннэ чугун сюрес вылын но. Транспорт полициын ужасьёс «Шанс» нимам акция ялӥзы. Транспорт полициын ужасьёс чугун сюрес вылэ пиналъёсты шараян понна потӥзы. Нош сюризы быдэ вуэмъёс, нырысетӥ учыре проводникъёс. Тупатэм радлыкез тӥясьёс сюризы мукет поезд вуэм бере но. Ортчем рейдын пиналъёс сюремын ӧй вал, но ӵапак соос чугун сюрес вылын ӵемгес вӧсь луо. Одӥгъёссэ поезд вагон вылын граффити суредан бордын куто, мукетъёссэ светофор пиялаез пилимон дыръя. Ар кутсконысен чугун сюрес вылын та выллем 18 учыръёс шараямын. Эскеронъёс ортчозы коньывуон толэзь пумозь. Тырымтэ штрафъёссы понна шаерын 15 улӥсьёс автомашиназытэк кылизы. Удмуртиын штраф операция ялэмын. Суд приставъёс верало, шаерын штрафъёссэс тырисьтэм 4000-лэсь ятыр водительёс. Тыронъёс оглом 200 миллион манет люкаськемын. Приставъёс пусъё: таӵе водительёсты капчиен шедьтыны луоз, ужрад ГИБДД-ысь инспекторъёсын ӵош ортче. Нош тыриськонъёслэсь палэнскись водительёслэн автомашинаоссы таламын луо, бӧрысь соослы дун сётоно, вузасько. Машинаез утьыны штрафъёсты тырыса гинэ. Тыриськонъёс сярысь тодыны луэ суд приставъёслэн сайтысьтызы. Мерлыко транспортын капчиятонъёс чотын мынӥсь-ветлӥсьёс воштӥськонъёсты шӧдозы. Озьы 1-тӥ шуркынмонысен кутӥськозы кык пӧртэм проезднойёс. Одӥгез 60 мынон-ветлон чакламын луоз. Со 360 манет сылоз. Мукет проездной билетъя котькӧня ветлыны луоз, солэн дуныз 720 манет. Капчиятонъёс чотын проезднойёсты басьтӥсь адями ачиз бырйыны быгатоз, кудӥз билет солы кулэ. Тодады вайтом, али мерлыко проездной сылэ 310 манет, соин котькӧня ветлыны луэ. Та нуналъёсы шаерамы грипплы пумит вакцинация арлыдъемъёс пӧлын кутскиз. Удмуртие «Совигрипп» вакцина вуиз, ваньмыз 225 сюрс доза. Нош нылпиос пӧлын прививка пуктылон пумаз вуэ ни. Роспотребнадзорысь ӧнерчиослэн ивортэмзыя, элькунамы чаклам лыдпус 99 процентлэсь ятырлы быдэстэмын. Вакцина пуктэм нылпиос пӧлысь ми осложнениос ӧжытгес адӟиськом. Висё ке но нылпиос, соос осложнениос сыӵе уг сёто, капчиен висё. Соин малпасько, пуктыны прививка грипплэсь кулэ ваньмызлы, вань нылпиослы, тани 70-80 процент нылпиослы, вань нылпиос пӧлысь прививка пуктэмын ке луиз, соослэн утиськонзы умойгес луоз. Ватсалом на, вакцинациез пуктыны мылкыд карисьёс вазиськыны быгато улон, ужан яке дышетскон интызыя эмъяськонние. Ньыль ар куспын гуртэм юртъёсы 15 сюрслэсь ятыр егит ӧнерчиос вуизы. Ваньзы соос «Земский доктор» программае пырисько. Тодады вайтӥськом, Россиысь проект 2011-тӥ арысен ужа. Со улсын егит ӧнерчиослы 1 миллион манет кун юрттэт висъяське. Пусъёмы на, 2015-тӥ арын эмъясьёс 45 арес тырмытозязы программае пыриськыны быгато. Выльдэм курон ас ӧрзэс рос-прос тодӥсь, валась ӧнерчиосты гурт котырын люкан понна кылдытэмын. Кияса ёросысь ФАПъёсын но эмъюртъёсын ужасьёслэн арлыдзы 40-45 арес. Берло дыре «Земский доктор» программа улсын коллектив егитомиз ик. Программа ӵотын Киясае 13 ӧнерчиос ужаны лыктӥзы. Кыкез соос пӧлысь нылпи эмъясь но терапевт, ёрос эмъюртын туэ ужаны кутскизы. Милемлы ещё кулэ на лор-врач, ухо-горло-нос, и фтизиатр обязательно. Вот кык врачъёс кулэ, али вань соос, но ужало пенсионеръёс, кудъёсыз дасясько уже кошкыны на заслуженный отдых, соин ик со сярысь малпаськом, утчаськом сыӵе специалистъёсты. Шарканысь школа Россиысь 200 усто гурт дышетсконниос пӧлы пыриз. Мукетаз рейтингын отчы 500 кар школаос пыремын, Ижысь куать дышетсконниос. Таӵе аспӧртэм рейтинг Россиын куинетӥ арзэ кылдыто. Арлы быдэ отчы пыро шоркарысь школаос. Туэ ужаны быгатэмзэс выльысь возьматӥзы 29-тӥ, 41-тӥ, 30-тӥ но 86-тӥ лицейёс но 74-тӥ но 89-тӥ дышетсконниос. Дышетонъя министерствоын валэктӥзы: устооссэс школаосты быръё огъя кун экзаменлы лэсьтэм йылпумъянъёсъя. Мукетаз рейтинге сюрыны секытгес луоз, веразы министерствоын. Отын ини ЕГЭ сяна лыдэ басьтэмын луозы ОГЭ-я йылпумъянъёс но. ОГЭ со укмысэтӥ класс бӧрсьы сётоно экзаменъёс, туэ отчы ньыль тодметъёс пыро. Вуоно арысен пиналъёс тодон-валанзэс эскерозы куать предметъёсъя. Ижысь Геннадий Красильниковлэн музей-квартираез будӥсь писательёслэн ӝӧк сьӧраз вожвылъяськон ялэ. Со кык арлы чакламын. Нырысетӥ люкетаз пыриськозы школаын дышетскисьёс, соос понна вожвылъяськон туэ ортчоз. Нош кыкетӥ люкетсэ вуоно арын радъяны чакламын. Отчы пыриськыны быгатозы ссузъёсын но вузъёсын дышетскись студентъёс но мукет гожъяськисьёс. Конкурс кык номинацие радъяськоз: проза но поэзия. Пинал авторъёслэсь возьмало веросъёс, эссеос, кылбуръёс, очеркъёс. Ужъёсты келяно 25-тӥ толсурозь Геннадий Красильниковлэн музей-квартираяз. Та дырлы ваньмыз. Пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.